اليوم إن شاء الله سيكون الدرس حول relative pronouns أو ما يسمى باللغة العربية الضمائر النسبية واللغة الفرنسية les pronoms relatifs. Now let's take a look. Well, relative pronouns are who, which, that, whom, where, when, whose. Donc, الملاحظ هذه هي الضمائر النسبية أو لا relative pronouns who, which, that, whom, where, when and whose. وهذا الجدول هو التقسيم لهذه الضمائر. We have here subject, object, possessive. Subject who, which, that. Object whom, which, that. And possessive whose. دونك عندنا الضمائر اللي كتعوض لينا sujet هي اللي في الجدول الأول في الصف الأول، والضمائر الثانية object pronouns or object relative pronouns هي whom, which, that. وفي الجدول الثالث أو في الجزء الثالث possessive اللي هي الملكية. هنا ملي كنقولوا object pronouns يعني هنا الدور ديال relative pronouns ما كنعوضوش به، يعني بحال كنديروا تلخيص ديال الجملة، عوض ما نخليو الجملة مقسمة لجزئين يعني كنربطوا الأجزاء بجوج في جملة واحدة وكنربطوا بواحد من هاد relative pronouns اللي عندنا هنا في الجدول. And here we have the explanation. عندنا الشرح ديال الدرس. Generally speaking, we use who and whom for people. يعني الاستعمال هنا ديال who or whom for people يعني نستعملها للأشخاص. And which for things, or we can use that for people or things. Donc, we use who and whom for people. يعني on utilise who, whom pour les personnes, which pour les choses, that pour les personnes et les choses. We use the relative pronouns after nouns to make it clear which person or thing we are talking about. يعني هنا كيف ما قلت في الأول في الجدول الدور ديال relative pronouns الاستعمال ديالهم يكون دائما بعد الاسم. On les utilise après le nom to make it clear which person or thing we are talking about، يعني لتحديد الشخص أو الشيء الذي نتحدث عنه. On les utilise après les noms pour clarifier dans la phrase de quelle personne on est en train de parler ou de quelle chose on est en train de parler. Here we have some examples. The house that Jack built. The woman who discovered radium. Donc هنا عندنا المثال ديال the house that Jack built. And here we are talking about the house. يعني هنا فاش درنا هاد that يعني الاستعمال ديالها جا باش كنعوضو la maison. يعني on est en train de parler d'une chose. We are talking about a thing which is the house
the house that Jack built. The second example, the woman who discovered radium. هنا مني درنا who, on est en train de parler d'une personne. Donc اللي في الجملة اللي هي the woman. In relative clauses, to tell us more about a person or thing. Donc هنا أو للاستعمال الثاني، يعني هنا في الاستعمال الأول في الأمثلة استعملناهم كما قلنا من بعد الأسماء، أو لهنا استعمال آخر to tell us more about a person or thing، يعني pour nous donner un peu plus d'informations. My mother, who was born overseas, has always been a great traveler. Donc ici on est en train de donner beaucoup d'informations. My mother, who was born overseas. If I want to make a question, يعني si je veux faire une question, comment je vais faire? Who was born overseas? My mother. My mother was born overseas. She has always been a great traveler. Donc هنا on est en train de donner des informations. يعني باش كنعطي معلومة أو السؤال اللي غنطرح مثلا هو اللي غندير who، يعني كنقول who was born overseas. Donc my mother, who was born overseas, has always been a great traveler. Mr. John, who is 76, has just retired. يعني هنا كنعطي معلومة. Je donne ici une information sur John qui est à la retraite. Who is 76 has just retired. And the last one we had fish and chips, which is my favorite meal. Donc هنا هاد which كتعوض لينا fish and chips، يعني c'est un plat que je préfère مثلا كنهضر عليه مثلا، يعني أكلة مفضلة عندي. دونك ملي كنتحدث على شيء نقدر ندير that، نقدر ندير which. Je peux utiliser les deux، يعني which or that، ما غيكونش عندنا إشكال، يعني c'est pas un problème. But we do not use that as a subject in relative clauses. We use whose as the possessive form of who. دونك إلا خدينا البوسيسيف كنستعملو whose، ما كنستعملوش who. On n'utilise pas who, on utilise whose. This is George. If I want to make a question, who is George? Whose brother went to school with me? This is George, whose brother went to school with me. يعني هنا ربطت ما بين George و brother, because brother which we are talking about in the sentence, يعني la personne qu'on est en train de parler dans la phrase, c'est le frère de George، يعني الأخ ديال جورج هو اللي كنتحدثوا عليه في الجملة. We sometimes use whom as the object of a verb or preposition. كمثال, this is George, whom you met at our house last year. دونك هنا whom استعملناها تقريبا مع le verb اللي هو met. This is George's brother with whom I went to school. دونك هنا عاوتاني الصيغة ديال الجملة الأولى This is George whom you met at our house last year. دونك أولا المثال الأول This is George whose brother went to school with me. يعني هنا حيدنا
whose ودرنا whom كتعطينا هاد المثال. This is George's brother. دونك هنا درنا الاس possessive. هذه الاس apostrophe هي اس possessive اس possession، يعني كنديروها باش كنديرو لا ليزون ما بين لي دو شوز او لي دو بيرسون، يعني باش كنربط ما بين جوج الاشخاص اولا جوج الاشياء. with whom I went to school. Here are more examples and explanation. Donc ici on va donner beaucoup d'informations, des informations en plus. غناخدو المثال الاول who. On utilise who pour les personnes. Who for people. Here we have an example. Luis Suarez is a great football player. Donc here we are talking about Luis Suarez. Donc هذا هو le sujet. Luis Suarez plays for Liverpool. Ici on a deux phrases. Donc il faut les rassembler dans une seule phrase. On va utiliser who. يعني هاد التوظيف ديالها كيفاش خصنا نوظفوه. Luis Suarez, who plays for Liverpool, is a great football player. دونك التوظيف غيكون على هاد الشكل. Luis Suarez, who plays for Liverpool, is a great football player. Two. Which. We use which for things. كنستعملو which pour les choses. The Alchemist, which was written by Paulo Coelho, is a great novel. Donc là, on est en train de parler d'un bouquin. Donc كنديرو which يعني بديت بالعنوان ديال لو بوكان اللي غنهضر عليه، عاد كنديرو which was written by Paulo Coelho is a great novel. Whom for people here between brackets object. Mr. Usama plays football very well. I met Mr. Usama in the party. If I want to make a sentence with whom, si on veut faire une phrase avec whom. Mr. Usama, whom I met in the party, plays football very well. 4. We use where. Where for places. Where c'est pour les endroits. Marrakesh, where I had my university studies, appeals to tourists from all over the world. When, it's for time. 1976, when Morocco won the African Cup of Nations, is embedded in Moroccans' memory. Whose, possessive. Amin got his master's degree 2 years ago. Amin's father is a doctor. Donc, ici, on va rassembler ces deux informations dans une seule phrase. Comment on va faire? Amin, whose father. Il faut faire la possession، يعني هنا الملكية كما كنقولوا أو العلاقة relationship between Amin and a doctor. The doctor is Amin's father. دونك خصنا نديرو الربط ما بيناتهم بزوج. دونك Amin, whose father is a doctor, got his master's degree 2 years ago. That's it for our lesson. I hope you will understand everything about relative pronouns.